Mama Paola, mamanya mertuanya sakit. Nah, karena ada si Mawar. Belum ada. Iya. Belum sempat lah saya. Kenapa nggak ada job, Pak? Silakan si Johan. Iya, Pak. Apa? Musik. Yang tahun baru ini, nggak ada. Nggak, hanya. Kenapa? Apa rencana? Tanyalah, belum ada yang berencana ke hari Sabtu. Oh, kalau itu ya, iya. Pastilah, karena apalagi karena udah diundur ini kan. Iya. Dapat juga. Kalau agak berat kerja juga nggak usah dipaksakan ya. Yunus. Stop dulu, stop dulu. Stop, stop, stop. Apa kan ya? Apa aja? Belok kanan. Itu, oh. Oh, ini, ini. Iya, Sukima, Sukima. Mukanya si apa, Mbak Firma gini ya? Coba lihat mukanya. Kalau kami angkat, stop dulu, nanti kan kami angkat. Oke? Kalau jalan baru video kan? Nah, tapi jauhkan ya, jangan terlalu dekat, jangan terlalu jauh juga. Kita ke depan kan. Baru. Nah, depan kan. Nah, ini depan belakang ini, coba foto belakang. Nah. Nah, ya, pas. Oh, langsung. Nah, stop dulu, stop dulu. Nah, tapi langsung letakkan nyawa ya. Eh? Kan? Ya, iya. Be, be. Ba dinama. Dalam nama Yesus, dah, Fe. Oke, doa ini. Doa. Iya, Pak. Ya, oke. Biar lawan gahe, biar lawan gahe. Besok kali. Pas, pas. Coba pas, pas. Oke. Lo, le, no, no, no. Oh, pas. Agak geser pada mefu. Dah, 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 dah. Oh, iya, Pak. Nah, mantap. Talinya, tali. Langsung turun. Langsung, Pak. Jadi ayo Bapak Pendeta lagi turun. Jadinya lebih total gitu. Oke. Lau, silakan. Turun ke toko. Kayu, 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 kayu. Ayo, dua, tiga. Satu, pelan, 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 pelan. Terus, pelan, try, pelan, pelan, terus. Santai. Terus. Santai, santai. Tahan dulu, tahan, eh. Tahan dulu, eh. Biar, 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 biar. Terus, kuat, terus, terus, terus. Tahan, tahan, tahan dulu, Cok, Gus. Ini keadaan sekitar di sini. Dan agak Ini Toto nomor 4, ayat 4. Hulö manö zahani welanö bongeda. Hulö. Alai na olifudo wangerai bongigu. Alai na olifudo wangerai bongigu. Na sarö ndra'odo na aetu nosogu. Na sarö ndra'odo na aetu nosogu. Ya falukha ami wa'ebua dödö ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso endrunga lida. Yaduhu. Ya'ami ira talifusö, me no omasi Lowalangi sokhö fa'auri, no ihalö khönia zatua andre Ameria Zega, andrö börö da'ö tatanö ia ba danö, gawugawu da'e ba si tobali gawugawu zui, ba tebe'e ba danö boto andre. Tanö ba danö, nawu ba nawu, gawugawu ba gawugawu. Yesu Keriso zangorifi ya'ia da'ö zanusugi ya'ia ba luo safuria. Yaduhu. Imane taroma li Lowalangi ba zura Yohane, faza 11 ngawua 25 irugi 26. Imane khönia Yesu, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri, heŵa'ae mate ia. Ba dozi sauri samati khögu, ba lö mate irugi zi lö aetu." Ba si manö göi ba zura 1 Korindro 15, ngawua 42b irugi 44a, ayati 57. Sobou nitanö ba si lö obou nisusugi, si lö töi nitanö ba si solakhömi nisusugi, si lö abölö nitanö ba sabölö nisusugi, boto si so noso nitanö ba boto si so eheha nisusugi, ba nisuno Lowalangi same'e khöda femöna andrö moroi khö Zo'aya ya'ita Yesu andrö Keriso. Yaduhu, iada'e tebe'e ginötö. Na so zame'e tambu si fao taroma li Lowalangi, ba edöna mafa'ema ba famalua fanebu tambu andre tenga fahuhuosa ba zi no mate, ba tenga göi famahowu'ö si no mate, Hiza'i ba wanusugi ba dödöda wa no dozi niha moroi ba dambu, ba mangawuli ba dambu, andrö wa mufaogö daroma li Lowalangi soguna ba wangaro tödö zoroiyomo ba hegöi niha sato khö Keriso Yesu. Tebe'e ginötö. Tegu ndra'ugö. Mane daroma li Lowalangi. Ya'odo lala, ya'odo wa'ahaduhu. Lö sondrugi Ama si. Amin. Keriso ba hari tögu wamate, yaduhu. Ya'ahowu maoso ba fa'auri, samati khögu ba auri, heŵa'ae no mate ia. Ba dozi sauri samati khögu ba lö isöndra wa'amate. Haleluya. So'aya taroma li Lowalangi, maka haka andrö, ba ihalia. Yang mibebe'e. Irugi zi lö aetu ia khöu ndra'o sa'ae. Irugi zi lö aetu ia khöu ndra'o sa'ae. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö wa'omasi ba fa'ebua dödöu Ama Zo'aya Yesu Keriso, ba ngawalö watolo samösa no öfalua ba wa'aurima Lowalangi. Me no tola göi Lowalangi abölö'ö ndra'aga, ba wolohe ba danö boto zatua andre si no ökaoni tanö. Ba fefu wa'omasiu ba fondrorogöu ya'aga lö sulö si otarai ndra'aga So'aya. Manötöna ndra'aga nasa Lowalangi, ena'ö ö'ebua dödöu ba khöma. Ena'ö moleba dödöma ba khöu, ba ya'ugö göi dötöna föma, ya'aga si toröi moroi furi nasa. Si mane Lowalangi da mangandrö ndra'aga göi So'aya, salahi keluarga, iraono awö ndra ma'uwu, ba si fatalifusö fefu. Ya'ugö be wa'aboto ba dödö ba fondara dödö si otarai Nama. Ena'ö tola göi aboto ba dödöra So'aya, wa no angetula Nama fefu zi no. Ba wamasugi-sugi ba dödöra taroma limö ena'ö aro ira ba lala wamati ba khö So'aya. Mangandrö ndra'aga göi So'aya salahi ndra talifusö, si no erege tödö göi So'aya, ba wofanö zatua andre, sulö nisesökhi howuhowu wa'omasiu ba wa'auri. Fefu banua Niha Keriso si no fao ba wa'abu dödö andre Lowalangi. Ya'ugö göi sulö nisesökhi fa'ohahau dödö khöra. Me no göi la'o'ö daroma limö Lowalangi ba fao ira ba wa'abu dödö ba banua Niha Keriso si fao, si no fagölö, si no alua wa'abu dödö ba wa'aurira. Si manö Lowalangi, ba zi lö arö tö, ufanö ndra'aga moroi ba nahia andre, ba saoga ba nahia maza-mazana, si fao folo ba dödö. Ba döi Nono Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, ino malida. He Ama, ya te'amoni'ö, ya tohare ba nomo fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo si mane göi ba gulidanö. Öma sökhi ma'ökhö, ba efa'ö wa'auröma si mane ba salawi ba salawi. Böi ndra'aga ba nandrö, efa'ö ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö wa so khöu fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Ya. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö. Ya Eheha Ni'amoni'ö zangaro ba sondrara dödömi, ba mitema howuhowu. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufahaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi. Ya mufalimba hörönia khömi inde wa'ohahau khömi fefu. Ya duhu Lowalangida nifa'omasi. Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida fa'omasi. Andrö samuza dödö faduhu Lowalangida fa'omasi. Ya'ahowu fefu. Silakan. Iada'e da tafondrondrongo wehede sambua moroi ba keluarga. Lau. Ya'ami ira satuama ba ira talifusöma. Si no akao ba wamasao satuama ba talifusöma. Tökö masulo ya masulo si sugi. Tobali keputusan ni'aga si ma keluarga.